Uff, angani langmani ani sungsarni joto ani duko kostono sukumori eba sokomori horban kahingke onek no chakamun. Angam hajaka thamaga jakamu je jakawo angke bunu kiriya, ke bunu lachia, ke bunu nukui kirnani nange jaga. Sudu ang aram ke tongi mana mote. Je jakawo tinitei khanani, phainani, ani future ni kokrok wan sugi ang cinta nange ang namote. Je jaga angkunu mansungna nange mote. Amo hai jakawo thangi manke jakamun. Amo hai borok ba haksalo thamanga jakamun je borok ni bodlawo. Je borok chung hamjak mungrui hamjak mani bodla dukhuman mani. Am borok ba onek haksalo tongi manke onek no hamkamun. Tofano na angani kapale wale imanu na ani tomung choli tongmabai. Ang tabo amo hai utulawo galega je jagani ongkhonani onek no kothin. Na zora ano logiriwi tongo na ani shakbang. Kisasa sukti kisasa kebo ano logire khaingke hami thangka mun ang. Tofano kunule kunu jaga onek nunu gya ngi thangi paikha. Shobe manliya tamo khaine nuhuliya kunu lama. Ang shakbang no pailiya ang tamo khaine kunu bai thangka ang. Kisasa ni bagi fano shakti gedekha ani shakota bukle. Washo tongo je engkha obu nung shitung obu na ani sungsar. Hani mani upayo ang. Ang obu te shelai manya. Tingnang suri manu. Tofano ang te kunu khai manya. Tini bagam shung nang kha khlai no tini ben chadagan hana judis no tini ben chadagan tongkha please ka like share comment khana tapok di tino tabu no pulan chingai tongkha please kan chana sabja khana tapok di hamba jotonu kaham kurang tong di.